Mrinoi Teron ahin penta MLA kilik kachedandun longji aphan party ticket kehangdun. Kelvin Tokbi pen ari sangho bang 60 sose atum BJP rat chari asong che-osi HSDF asong along kachingbedun. KSA, KNYC, KYSO, AISA lapen RYA atum chelangsi TET teachers appointment kipi aphuthak pinpur alo kepajirdam. Pini adap abirta along pen kadokave aphan tame adap keme akardom nangpajir-iklo. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Lumbajong constituency kaparlo Diphu rongsopi Rongnihang arong amekar Mrinoi Teron ahin penta BJP rat chari asong pen Diphu LA apharman MLA kilik kachepatedun longji aphan party ticket kehangdun. Mrinoi Teron alangli komatlo pulote alangli inut BJP rat chari asong along keklem kedam kachepaduk lapen klem barim angbong pen alangli ta inutlo. Alangli rat chari along klam vangve aphrang penta penang an rat apharman keklem kedam kachepadukpik abangphu pusi chinidam longlo. Lake kedamtang 1972 aningkan malom Delhi rongsopi along college charibom ahut College Union Body along ta Joint Secretary arpu khilonglo. Anchot kalisi Delhi rongsopi North East pen kecharlidam kethek kere ariso ejang atum an chingrumsi North East Student Federations for Delhi along ta meiphu arpu khidunlang. Anparta 2000 aningkan tame Karbi Youth Organizations along tame meiphu arpu ta klemdunlang sonsi. Halaso apor ahut KSA, KCS, KLA eklaivet kedo thekthe apor ahut ta eklaivet kepadoji apharman cherapdunpiklo. Lapen angtan Karbi ta Karbi lo, lasi Karbi akhei hejan chinghonpon nangji pu along tame arjapdunthip pen cherap chetodunlo puta chethanpon. So aphi 2014 malom BJP rat chari asong along cherap chetodunsi BJP East Karbi Anglong District Party along active members klemdunlo. Son thakthaksi chunbang arpu ta khidunlo. Sonsi vangbom vangbom pen 2024 aningkan pen abangke BJP rat chari asong along kongchunbang arpusi khidunlo. Lasi alangli ason keklem kedam kachepaduk rat apharman ason pen ason kacherapdun thek tik abangphu jongsi BJP aparty pen MLA ticket piponlo pulote mesenji puta penang an BJP aphan kekroi arat atum pen ningjepon rinti. Setame komat abangphu abangphisi party ticket kelongji ke aporsi thanpon. Kevang tarik, aningkan non 2026 aningkan Assam Assembly apharman neli ta Bharatiya Janata Party ahin pen ticket chohangdunlo. Si labangso aphuthak ke neli non mat ke koloso angdeng, kopan angdeng, lahai abang chinidun-ik lang, seta ahok ticket abang ke neli ta hangdunlo. La ningje thedun. Ahok lo, alanglitum ta inut nongnam chethangklong ba heavyweight leader pu ta pupu areng kelok an ke. Alanglitum ke athe inut ke ex MP lo, ex chairman ta lo, lapen alanglitum abang ke already elected asai angdeng keklemtanglo, lapen present abang tame akehai Bidya Sing Engleng tame alangli ta ex CM ta manlo, lapen present alangli MLA kedotang ta batai three terms etlo already. Sitame ladak abang ke Bharatiya Janata Party along abang ke alanglitum ason ason kaprek kaprek a-survey lahai do, lahai kelang pen alanglitum athe anuttin tame ladak rat det aphan kelangponji aphan abang ke anuttin ta keklem kedam asai abang anuttin ta ninghangsi bangphu kilikdunji aphan matha dodo. Son thakthaksi neli tame Bharatiya Janata Party pen punon ba laso aphrang pen tame dak rat det aphan kosonsi ilitum ko-an ang keklempon unji ma, ilitum ajakong kopi ma labangso ahin pen kaburipon unji. Lason matha pensi alanglitum along sitame athe anuttin ta right do kehang ke, lasi laso along abang tame neli ta lasi non party atum ahin pen lapen ning nangchethe abangphu abangphi atum ahin pen tame neliphan tame labangso along chepatedun nangji pusi neliphan nangchoningrilo, nangtoidunlo, lason pensi neli ta lasi paphrangdunbomlo. Anchak arat atum pen kachethanpon je party lang nangne, candidate si lang nangji pu, the non abang ke party lang nangne monit candidate kachongvai loklo non rat atum ke. Lasi nangliphan abang ke rat asai keklem nangchinisi, Alangli abangke non talented young lang, alangli abangke lasi ticket piji pulote nangliphan pusi, Mrinal Teron aphansi ticket pipo nangji pu rat atum kaningje pon do. Lasi nang jongsi rat atum akanghon lapen arnam nangkanghon pen nangli jongsi ticket longdet pen haidunchit pulote nangli kechengsi kopilo rat aphan klem pipon ke? So alam abangke ahok lo, mane critical lo labangke, anuttin abangphu abangpi seta hedi kechengsi pima klemji pu abangke labangke ahokpet pulo tangte neli lason lason pu kechechak kechechak un-e. Setame rat atum ta pine ason pine ason kemang kematha pon dodo. Alanglitum rat ahin pen hedi. Lahai hui ajoine si kechengsi jongsi neli longdun lok pen keklem kedam ni pulo tangte isi abangke party ticket pensi ilitum kethurdunji apot. Lasi party ahin pen keklem kedam lapen rat atum ahirjume nangkepi a-supporters punon ahirjume kadokave aphan tame lake chingvai ponsar pensi mo keklem kedam ni pu setame kaike tame bidi sore chepachoi pon pensi keklem kedam pang sayang deng pang deng pon bomji. Te non pen man abangke neli abangke lason klemji lapu klemji pu abangke neli chechakche. Tame mo rat theklongpo kopipi asayang deng ma keklem pon abangke, ko labangso jakong MLA along pen pu abangke. Lasi neli non abat abangke lapu-an chot athema rat atum akar-i along ahok lo, alanglitum jongsi akimi ne abangphu ne pu nangmathadun do pulote labangke neli kurvangthu lo choro parlo pu puvoiphit tame non ahirjume ke kopai ta nangji thak pen arnam ahirjume lapen rat det akadokave ahirjume le longpon pulote mo keklem kedam tame labangso atengsi neli tam kaike ta neli ning lapen kengkam pachejor ponji. Kelvin Tokbi pen Penari sangho bang 60 sose atum BJP rat chari asong che-osi HSDF asong along kachingbedun. Therepo niphai 2, 2026 arni Kelvin Tokbi lapen ari sangho bang 60 sose atum BJP rat chari asong pen che-osi HSDF amaiphu Rajen Timung ahin pen kedengpon pedolo. Kedamtang apor Kelvin Tokbi lapen ari sangho atum APHLC rat chari asong pen che-osi BJP kachingbedun alamthe chepaklanglo. Alanglitum kaningjepon ke halaso apor ahut KAAC a CEM Dr. Tuliram Ronghang alanglitum aphan kachechakpon alamchak eson ta keplengpledet apotsi kache-o puta akoi pipon. Laso ajok sai jokje BJP rat chari asong pen che-osi puthot HSDF asong along chepa-okdunlo puta than pachinipon. Sonsi alanglitum aphan HSDF amaiphu Rajen Timung ahin pen la do-an abangphu bangphi atum aphan kedengpon pedoponlo. Along. Kedo-an. Kedo-an. Rat chari. Rat chari. Asong. Asong. Along. Along. Pen. Pen. Che-osi. Che-osi. Pini pen ke. Pini pen ke. Hill State. Hill State. Democratic. Democratic. Front. Front. HS. HS. DF. DF. Regional. Regional. Political. Political. Party along. Party along. Dodunthipsi. Dodunthipsi. Nedet nelongri. Nedet nelongri. Aphan. Aphan. Raikompo. Raikompo. Si lapuson neli Karbi Anglong arat aphan neli isi kepachini kangtung lapen kachini kangtung nang. Isi alam majok a-political arat chari asomon. Jer kachedeng, jer kachethap aret. Nanghem vangphlu, nanghem lagi nangphriphun phunji. La kachether kachehap ke lake, politics ke lake, chokche. Ma pusi neli matha dam. Lasi laso alam aputhak apot ke, lasi ber bang ke neli methang nangning dolo. Athe monit aphan kawina akam ke, lake majok a-political asong le mo, government nangchari sitame, labang nanghem ke neli. Neli jasemet pen neli athengno mate Karbi Anglong arat aphan klardak pen kachethan kachepachini kangtung aphansi neli pini nangphan choningri-lo, nangchophaponlo. Neli men Kelvin Tokbi lapen pu neli sangho atum kadokave do, nelitum pini dak kedamtang BJP along kejoin a-leadership atum saidelo. Lapen nelitum a-team along, IT cell a-team along kadokave bang kep do. Si pini dak nangchetongdun het lapu ila, ke-ongdung atum bang keso pen ajok nangchetong thekthedetlo. Sitame alanglitum tame nelitum akeklem kedam masala dun mate kam kiyorunpo. Pini le alangtum nangkethe sitame. Lasi lalo pini nelitum aphrangsi lake BJP pen nelitum kachiri-en labangso alam aputhak, number isi. Lalo lasi nelitum kopi apotsi kachiri nangkok ma, lapen kopi akesung pen kephosi nelitum BJP along pini pen nelitum do thekthelo pu nanglitum aphan rat athengno nangkachethan kangtung alamthe abangke lahelo. Nelitum one and a half, mane ningkan isi ra ebeng ongdung atum ke ningkan isi, ongdung atum ke chiklo jon phot throk lapuson ta dolo, lapen ongdung atum ke ningkan isi ra ebeng lapuson ta dak BJP along keklem atum dolo. Sitame halatum aphan pini nelitum kejoin dam, Tuliram Ronghang akehai along kejoin dam un ahut, Tuliram Ronghang akehai amahut pen kaningje kopi pima, halabangso alam aphuthak pini nelitum aphan isinat ta nangpapleng avedet, lapen isinat ta nelitum aphan nangkachelang avedet. Halabangso alam aphuthak pensi nelitum pini nangtum Karbi Anglong arat aphan klardak alamthe nangkachethanji aphansi nangchethanlo. Lapen homosti 26 along nelitum APHLC pen BJP along kejoin atum aphan pini nelitum kechetheklong ateng pen pulote pini halatum aphan ajaknat akerap ta avelang. Lalo lasi penang an neli BJP dobom ahut tame ke-ongdung APHLC atum abangke nelitum ke laso ateng pulote BJP do thekthelo, nelitum aphan, nelitum ke APHLC tame ma Congress tame kachejoinpo pu halabangso apor kaningje do. Lasi halabangso apor ahut tame neli tame kachekhang un do penang an along abangke nelitum keklem kedam raprap aja pu atum aphan tame. Lasi halabangso apor ahut penang an atum pini aning duk aning oi pensi dolo, athe latum aphan BJP along pon pame lapen BJP along pajoin dam pame pini thangta akerap pipedet. Bangso alam aphuthak si nelitum pini nangtum social media akorte atum aphan nelitum nangkachopha abangke ahokpet nelitum thangta akerap ave, pini BJP a-government pen nelitum APHLC a-team pen nelitum kejoin dam nelitum thangta akerap avelang. Ahok political ke tip si keklem nangji apotsi political abangke rachari asong along nelitum ta ihi le ihi kechere nangkok ni mati. Lapen ahok sitame akimi aphan nelitum lang nangkok. Lasi non nelitum kadokave a-political aphan chongvailo. APHLC ta nelitum do thekthelo. Adai bor kini ne. Lapen BJP along dunlo, BJP ta lata inglong aso arat aphan, inglong arat aphan kelang thekji a-government kalidet-lo. Lapen isi Congress along neli kecheng alam pen nelitum jail kejak ke Congress pen mati di. Congress amen pen neli jail jaklo. Amatsi neli labangso alam neli thandetpo, mo si thanpondet nangkoklo. Tame neli Congress along amen pen neli jail jaklo. Tame jong Congress aphan neli isi ningje tum kethe tan abangke neli chiklo jon ira ibeng jail arlo tulo. Hadak neli mekri pensi dolo, kecho kejun akeduk pensi neli dolo. Sitame pini Congress a-party atum neliphan jail along pinda tanang chetong nang kedo. Neli halabangsi neli bet neli koi Congress aphan abangke neli koi thetang abang halam. Lapen apotsi Congress along kedam ta BJP a-ot adur ateng nangkebiji. APHLC along kedam sitame, APHLC along ke neli kedamtang neli dak hotel ham jong neli. Athe election hai ta chok rem ta chok. Tame rat aphan awareness kethan ver nang. Lapen election le hai sitame abi bang soji. Labangso alam aphuthak pen apotsi neli chini-et, neli ning nu neli det aphi si neli Congress, BJP, APHLC chedam thuji pulote neli methang mata hala mo pen J I Kathar kahai kaningje ason thaksi election ke bang dambompo, tame rat aphan awareness thanbomji. Ante la aphi aphi atum nilo dun ke thik thik. Di election hai ta chok, hai ta chok, election bang ke dambompo. Pulo tangte pini Karbi Anglong arat aphan ke kemang pamanghu aphan klemkledet te pusi neli chingki. Lasi non nelitum jasemet abang ke HSDF asong aphan nelitum kedamtang arni pen nangchingki dolo, alangtum along nelitum kevang aphan ke kam kachirot tang dolo. Lake already nelitum chingki tanglo HSDF along abang ke. Therepo niphai 2, 2026 arni Karbi Lo Charli Asong KSA, Karbi National Youth Council, Karbi Youth Students Organizations, All India Students Associations, RYA hamphang asong atum chelangsi TET aphuthak pinpur alo jasemet KAAC a CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan panongsi KAAC Secretary arideng pi pajirdam. Sonsi KAAC asarku arum kedo Education asaikam EM Richard Tokbi aphan panongsi Inspector of School mate IS Biren Singh Ingti arideng pajir tekanglo pusi alanglitum pen pherangke angno lamthe nangchepaklangdun. Bangso along KSA amaiphu Sumit Timung, kongchunbang Biswajyoti Teron, KNYC amaiphu Potmo Teron, KYSO amaiphu Khorsing Tisso, AISA, RYA klembang pen chenglok penang an song klembangphu atum cherap chetodunsi pinpur alo kipidam pachunponlo. Karbi Anglong Autonomous Council athengno si arjaplo. Lasi nelitum pini pinpur alo pajir labangso athepi abangke Teachers Eligibility Test, TET aphuthak si nelitum jasemet pet pinpur alo pajirponlo. Lasi nelitum kedamtang sitame nelitum TET aphuthak ke chesong angdeng, asai angdeng nelitum dengpontanglo. Kedamtang February first week achiklo alomsi nelitum dengponlo. Lasi pini thule thot tame nelitum TET aphuthak nelitum puthot memorandum submission labangso angdeng si nelitum dengponlo. Lasi pini labangso memorandum submission along Karbi Lo Charli Test labangso recruitment process non kedobom, non ongoing process lo, laso labangso aphuthak si nelitum jasemet pet memorandum abang nang submit lo. Lasi labangso recruitment process along nelitum kethekdam along ajahak kechokche kelele lapente nelitum ning kangsamse lapente ladak kepakengpon nangji lapente nelitum ning kipung alam sitame ladak dolo. Lasi laso along nelitum bangso memorandum alo along kesungpon lor demands do nelitum. Lasi laso ateng nanglitum aphan labangso nelitum channel moidhom pen paklarponji aphansi neli bor-iponpo. Lasi nelitum bangso memorandum along kesungpon abangke lake number one nelitum a-demand abangke je ladak Sixth Schedule Special TET pulo lapente lapen kaprek kaprek Assam TET puta do lapente Central TET puta do. Lasi ladak abangke Sixth Schedule area pulote priority ke Sixth Schedule protected a-candidate. Sixth Schedule protected a-candidate pulote ST Hills atumsi vangpo. ST Hills atum aphan lapente other indigenous community atum aphan. Lasi latum aphansi Sixth Schedule protected candidate ST Hills lapente other indigenous communities atum aphansi priorities pipon nangji pusi nelitum ladak demand ponlo. Lapente sonni abangke non-indigenous a-candidates atum aphan abangke ladak abangke participate longle, mate ladak abangke apply dun longle pusi nelitum jongpon thiplo. Principal Secretary arideng pajirdamlo. Kapanong abangke lake Chief Executive Member Karbi Anglong Autonomous Council anparta me Education EM Richard Tokbi akehai aphansi pajirdamlo. Kapajirdam ke othike lahelo, non Karbi Anglong along jasemet pet District Primary Education Department, DPEO ahin pen lapen Inspector of School ahin pen jasemet TET asatlang ke-un atum aphan isi voreng anghoi kapaklangpon do. Lasi labangso voreng anghoi kapaklangpon do pu abangke lake mepiklo, tebonsi tame ilitum la Sixth Schedule jasemet labangso ahavar arlo isi keraikom lapuson abang ilitum dak ketheklong abangke jumhek ason. Pi apot ma pulo tangte dak ke langdam pulo tangte higher secondary lapen high school level along paklangpon ateng pulo tangte dak ke open asonsi bikok, 50% qualifying mark si bikok. Sitame ilitum aron ateng pulo tangte ST candidates atum aphan ke lake 5% relaxation do, 50% pen 5% minus lo pulote 45% abangke relaxation long nangpo. Ilitum ke bang ason ra, ilitum bang 50, 60, 70% kelongdun ajakong ilitum longjum-olang apot hala abangke, hala ilitum kacharli pensi lake lang nangpo. Lasi hala abangke ilitum 45 si dengchon nangji pusi matha. Lapen labangso alam le thot sitame ahet lam nangpaklanglo, Indian citizen reference si kepon. Indian citizens aphan ilitum ke pinrem pu kali, kelang flat pu kali, sitame ilitum Sixth Schedule arlo ke lake ilitum menang autonomy do, menang power do. Halabangso abang che practice det kopi apotlo, labangsi ilitum abang kachini kangtung. Halatum aphan abang ilitum kapinrem pu kali. Indian citizen itum ado eda kalanglo, tebonsi tame special labangso isi provision dokok aphi ilitum protected labangso area along sitame job opportunity, economic rights lapen educational labangso growth aphan abang ko-an ma council asor keklempon kemeji halabangso itum akemang. Lasi lason pulotangte lake dak ke nanglut jampo. Lasi laso a-danger abang thepik, lasi lason abang pacheplang long nangne pusi nelitum labangso kemang abang Team Karbi Anglong atum tongsekot pen pacho nangji pu labangso memorandum abang lasi pajir damlo. Lalo isi abang ke lapen non langdam nang lower primary education laso ahin LP school aphuthak langdam nang, hadak ke langdam pulotangte pini Karbi Anglong atok ano nanglitum humri dam setame theklongji, a medium ke lake English medium si ongji lapen Assamese medium isi hini doji. Tangte ilitum ladak kapaklang pon mate kachini pon ateng pulote language one ke lake medium of instruction lo, language two abang ke lake Karbi lo. Pulotangte hadak ilitum lower primary education labangso institution along an setame Karbi Anglong arlo kedo adim ke, ke-ongdung adim ke English medium lapen osomar ta Karbi si ke-ong. Pulotangte hadak ke pini Hindi pen ningje damrer chokche. Karbi alam thekvek nangji. Speaking skill abang ke lake badu athan abang setame language a-proficiency abang ke dovek nangji, language labangso a-skill abang ke dovek nangji, lalo pulotangte haladak osomar atum thek-unpo. Non ke a-school abang ke English medium a-school tema, osomar kedo ta Karbi osomar det tema kethan damji abang komane kona mona aso Karbi alam thekthe pin atum pulotangte lake chokchedetpo. Lasi hala abang ta ilitum ke point nangtum abang lahelo. Language proficiency dovek nangji lapen la speaking skill abang jasemet pen medium of instruction abang thek pame nangji pu labangso akangchap, akangsai, akangkrung abang ke la authority atum abang klem pon pame si keme pusi neli matha. Konane non abang ke nelitum karjulong mate labangso angni manghong kelong ateng pulotangte ladak ke cash for jobs puson ta dolo bon pusi neli matha. Ke-ongdung a-Karbi TET qualified a-teachers atum bak korte atum ingjir atum abang ke tangka kachiri aduk do prat prat lo puta ilitum arjulonglo. Labang ke ilitum mentun setame chedondunde. Thema Karbi Lo Charli Asong ke lake Karbi lo kacharli ariso ejang atum aphan kapachingthur amo aphansi kechengsi abang kengkam kachejor asong pinak apotsi haladak ilitum abong umar kapathekji pu along setame la thanbang atum aphan jasemet pet akejoi pen, ilitum a-Karbi thanbang atum aphan, Karbi TET qualified atum aphan abang akejoi pen le varsai pipo non labang ilitum chiningrilo. Mo inut banghini itum lapuson ilitum evidence tame pangrum bomlo, kenangjilang apor pulotangte ilitum labangso aphuthak rat athengno ilitum than nangkokji. Komatsi lapuson keklem ma, kopi pusi lapuson kanghu kanghi akam keklem ma, pi pusi pini monit akai tangka pen kachelarji aphan kamatha ma, lapuson abidi langno abang ke lake ilitum rat athengno paklang nangkokji. Lasi ilitum transparent nangji, free and fair nangji, dak klardak nangji, lapen klarsap nangji, voreng anghoi kipi along setame lapen apun achak kedo atum asi pi nangji, lapen ilitum neli rui thelo thot asonlo, ilitum Karbi Anglong ke lake Sixth Schedule council, district council pinak apotsi ladak ilitum aphan ko-an ma ajakong nangkipi, halaso ajakong chepharangsi voreng anghoi setame pon nangji, dak ke non indigenous atum aphan abang ilitum pek ponpedet asonte pu abangsi neli matha. Communal alam neli ningje ingtungte, dak tribal aso dopo lapen local indigenous ajak communities dopo, alangtum aphan pangrumpet pensi voreng anghoi abang pipon chonai, dak non indigenous aphan abang dima klongpekpedet si keme, lahelo. Pini ilitum memorandum ka-submit pon mate ilitum akemang aphuthak alamthe abang la-an helo. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Thangthang niphai 28 arni Chokihola havar Sanglanghat picnic spot along mate Phonglangpi alangroi ari along kechengsi aphong Timung Rongpi aro kachingrum amei mesen pen kepadopon. Kechengsi aphong Timung Rongpi aro kachingrum amei along mei kecharipon meiphu Ilison Timung ahin pen mei chariponlo. Kongchunbang Gandhiram Timung ahin pen mei kepha nangkok alamthe klardak pen than pachinipon. Jasemet Timung Rongpi aro kachingrum amei kebipon nangkok ke ilitum kedamtang penang an phusar phisar arni pen hem isi donrap korte ingjir kedo kedam longri longpat havar hapat prekjam penang an dolo. Penang an hem isivet ahut pen meithai along, jutang jubat along, hithi borva along chetonglok chechininedet ta dokoksi kaprek tinkok ta manlo. Lasi nonke Timung Rongpi aro Karbi Anglong angkang lapen kaprek kaprek adet ahavar le do pusita Timung Rongpi aro pulote nonke ilitum hem isivetlo. Lasi chetongra phitung phutung aron ateng pen chilir chepachinira hem isi pulote ajat amei ahut anta kacherap kacheto rapet pen kedo kethak ponji lapen Timung Rongpi keplang aphurkimo hako pen kevangjir angthum kangthum pemeji aphansi Timung Rongpi aro kachingrum amei mehang pathek ponlo. Non amat don 150 sose plenglo. Pinso arloso sarpi sarpo osomar kadokave pangrumpet pen bang 400 sose do. Kadokave rat atum pen chedon sar pen lapen apun achak choklim pen kangvai asong japo atum amen lahenlo. Ilison Timung aphan meiphu arpu, Rajen Timung aphan dunmeiphu, Gandhiram Timung aphan kongchunbang, John Timung aphan rapchunbang lapen Jiten Timung aphan dhim rimbang arpu pekponsi kechengsi aphong Timung Rongpi aruk kachingrum amei mehang pathekponlo. Laso amei along Timung Rongpi aruk kachingrum amei ameiphu Ilison Timung ahin pen melur kekai japon linsi karlitang arnam keplangtang atum aphan mate pirthe pen kedamtang aphusar phisar atum aphan anta kachikimo ponthu. Non kevangji aningkan mate phongni kechok Timung Rongpi aruk kachingrum amei kepado ponthuji adim kejongpon lake Bokel Timung arong alongsi pedo ponthupo pusi pherangke athengno Timung Rongpi aruk kachingrum ameiphu Ilison Timung ahin pen pangdakpon tanglo. Non amat kachingrum along kevang Dokhora Hidi Bey arong pen Langlokso Borpung Sarthe Timung arong, Bokial Sarihuti, Chotiona, Chokihola lapen kaprek kaprek pen chetongponsi an esan kachetong atum pen choponsi mei mesen pen pat. Mate Phonglangpi akung along kechengsi aphong Timung Rongpi aro labangso kachingrum lake abangphutin lapen anuttin sitame arnam ahir ahai lapen ke phisar phusar phuselet phisarpi atum ahir ahai pensi pini nelitum chingrum longlo. Lasi nelitum akemang ke lahenlo, kevangji apor nelitum Timung Rongpi aro ove throksi nerkep an dolo kechekak ta. Lasi puthot nelitum kachingrumthu mate aro arim kachingthumthu. Lasi labangso Timung Rongpi aro kechengsi aphong nangkachetong lapen kachingrum long lake Langlokso lapen ke Borlangso, Sarihuti lapen lason thakthaksi Sutiona lapen ke Bokial Timung arong lapen ke Deithor lapen ke Hirhiri lapen lason thakthaksi Bangso Tisso lapen ke Sarthe Timung lapen lason thakthaksi Dokhora Berok. Ene nelitum kachingrum nangji ke Nilip havar an sitame dopik lang, sitame nelitum kachechinine ajoksi pini ko-ansi kachingrum nangji ma chingrum pon thekthedet. Sitame nelitum pini labangso Timung Rongpi aro kachingrum kecheng, pini kecheng pensi nelitum Jalin Sarpo sitame pini si nelitum kachepithir pon lang. Chunbang pen chenglok, dhin rin pen chenglok, angton ta pini si chepithir pon lang. Lasi non kevangji ningkan 2026 aningkan ke nelitum pu thoi mate Bokial Timung arong si nelitum labangso phongni Timung Rongpi aro kachingrum itum hadaksi peman ponji. Labangso ahut ke nelitum un an thek an pen abangke Timung Rongpi aro an kedo-an sitame nelitum chingrum padar depin chingrum pet chingrum etji aphansi nelitum bor-i ponlo. Lapen nelitum akemang ke akaprek thangta kali, nelitum akemang ke lahenlo, mane nelitum aro arim kechekak arji ding un, lasi chitingne laplo. Lapen ke ajahak atum ke Timung Rongpi ta Rongphar pu chetong on ta dolo. Ajahak atum ke Timung Rongpi ta Phangcho, Singnar, lason chetong on dopiklo. Sitame la kachetok atum aphan sitame adai kepi thai ave, lapen pu thai ave, kopi pusi pu thai avelo pute pini labangso kachehelo pen ajoksi, kachechinine ajoksi, pini labangso angdeng ta nangkoklo. Lasi pini labangso amei pen nelitum abangphutin lapen anuttin arongtin sitame ale kelongdam ke lahenlo. Labangso kachingrum pensi nelitum pini Timung Rongpi lapen Timung Rongpi binong pu nelitum chechinidamlo lapen angthek chethekdam longlo. Lapen pini labangso kachetong pen, labangso kachingrum pen ako ale chepidodun thuji ke lahenlo, nelitum Timung Rongpi keplang lahai aphurkimo sitame nelitum chingthum damji. Lapen ke nelitum la-an suse okor nelitum Nilip ahavar chot pu kali, nelitum East West sitame nelitum un an ke labangso Timung Rongpi kachingrumji aphan abangke nelitum bor-iji. Tangte pini adap abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.